Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphuli ndiniphathele ke indaba ngoKnowledge Musona. Nizamkhulula kuKnowledge Musona into yokubana kumfana omdala ke bekuke kwakwakho amahlo okubana ke uyabuya uza eMzantsi Afrika. Kwakho iindaba ezithi umfana omdala ke uzobuyela phaa kwiqela leKaizer Chiefs, baphinde ke bathi abanye ke uzawuya phaa Orlando Pirates okanye ke iMamelodi Sundowns. Ngoku iindaba eziphumile ngoKnowledge Musona zithi ke umfana omdala ngoku akasezi eMzantsi Afrika, usayine phaa kwilizwe laseSaudi Arabia, esayina ke neqela ke libizwa ngokubana ke yi-Al Tai FC, iqela egqibopromowuthwa ke phaa kwiligi yaseSaudi Arabia. Ezo ke ziindaba ezikhutshwe phaa sisikhulu setim ke beyidlalela phaa eBelgium ke ebizwa ngokubana ke yi-Anderlecht ke, itim idlalwa phaa nguMusona. Ziindaba ke ezo baphulaphuli ngoKnowledge Musona, ethetha ukuthi umfana omdala ke ngoku akasezi eSouth Africa, uzobheka phaa kwilizwe laseSaudi Arabia yoqala khona ubomi. Simnqwenelele intlahla ke umfana kaMsona, phambi koba ke ebeke wathi ke umfana ke oyi-agent yakhe ke uMike Makaab, apho kwezikhabile ke into ezithi ke uMusona ngalunga kuChiefs okanye phaa kwiPirates okanye kuSundowns. Wayibeke yacaca kuMike Makaab, wathi ke ngendlela uMsona ke afuna ubhatala ngayo, ezo tim zintathu ngeke zikwazi ke ukumbhatala. Futhi ke wathi nangendlela ke laa tim yaphaa eBelgium ke eyibiza ngayo imali, ezi tim zintathu zaseMzantsi Afrika akaziboni uba ke zingakwazi ke ukuyikhupha laa mali. Futhi ke kuhambe kanjalo njengendlela ke ebetsho ngayo kumnumzana Mike Makaab. Le ndoda lakwaMsona ke ngoku ayisezi eMzantsi Afrika baphulaphuli ke, izawubheka phaa kwilizwe laseSaudi Arabia. Ndifuna ke nani ke ningene nesho into yokubana ke niva njani ke ezi ndaba ke zale ndoda naseZimbabwe, njengokuba ke ithathe ke yakhetha yotshona phaa eSaudi Arabia, sayina ke neqela ke eligqiba ke kupromowuthwa phaa kwiligi yapha eSaudi Arabia. Umfana omdala wazibetha zaphela ke iindaba ezithi ke uzawubuyela eMzantsi Afrika. Nani ke ningangena ke nesho into yokubana ke niva njani ngale ndaba kaMsona. Nize ke ningakhohlwa ukusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endisaniphathela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.